ntawm no pas tas ub thaum wb tuaj mas kuv twb thaij txoj kev thaum tuaj na, txoj kev tuaj ces yog txoj no, ces tuaj qhov no ces txoj kev no yog txoj kev mus tom Khoov Qhaib os. Tab sis thaum no me nyuam tuaj kawm ntawv ces tuaj txoj no tuaj nrad tuaj na. Kuv thaij rau nej saib os. Txoj kev no mus rau hauv Vas Nab Yees na. Ho txoj kev ntawm no ces pais rau saum tsev kawm ntawv, lub tsev kawm ntawv no yog lub roob, yog lub roob tiam sis lawv tuaj muab tshom ua lub tsev kawm ntawv lawm na, ua lub loos lias na. Ces no kuv rau nej saib na, txoj no mus hauv, txoj kev no mus hauv Vas Nab Yees, ho txoj kev no mus rau saum tsev kawm ntawv na. Kuv coj nej mus saib hais tias cov Hmoob nyob rau uas toj siab ne, cov me nyuam Hmoob kawm ntawv nyob rau li cas, noj li cas, kuv los coj nej mus saib lub tsev kawm ntawv saum roob no na. แล้วก็ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 แบบนี้ ก็ขอให้ประชาชนที่จะเดินทางเว้นระยะห่าง ระมัดระวังดูแลตัวเอง หากไม่จำเป็นไม่ควรออกจากบ้าน เพื่อลดความเสี่ยง ขอความร่วมมือไม่จัดงานเลี้ยงขนาดใหญ่ เพราะไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าบุคคลที่เข้าร่วมงานนั้นเดินทางมาจากที่ไหนบ้างนะคะ แต่หากจะต้องจัดงานเลี้ยง ก็ขอให้จัดเป็นกลุ่มเล็กๆในครอบครัวค่ะ รัฐบาลได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือทุกคนจะต้องดูแลป้องกันตนเอง ใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็หมั่นล้างมือ แต่ว่าก็มีการ ฉลองปีใหม่ที่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในมติชนมีเล็กๆ นะคะ กับพาดหัวข่าวว่าอานนท์ ได้กลับบ้านฉลองปีใหม่ อานนท์ลั่น ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ตั้งเป้าพาผู้ลี้ภัยการเมืองกลับบ้านฉลองปีใหม่ Cov no cov me nyuam Hmoob nyob hauv zos Vaj Neb Yees na. Cov no cov me nyuam Hmoob nyob hauv lub zos Vaj Neb Yees tuaj kawm ntawv saum roob no na, lub tsev kawm ntawv no nyob rau saum roob os. Mam li thaij rau nej saib, saib saib cov me nyuam Hmoob nyob tau toj siab kawm ntawv saum roob thiab zoo li cas na. Cov no yog lawv cov hoob kawm ntawv na. Lub tsev kawm ntawv no mas Hmoob li Hmoob xwb os, tsis muaj Thaib li os, me nyuam Hmoob nkaus xwb na. แล้วก็ระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึง 31 มีนาคม จึงจะเป็นวันที่สามารถใช้งานได้นะคะ โดยได้รับสิทธิ์วงเงินจากรัฐบาลไม่เกิน 150 บาท รวมไม่เกิน 3,500 บาท ตลอดระยะเวลาของโครงการค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะมีผู้เข้ามายืนยันตัวตนสำเร็จแล้วประมาณ 75% ก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็อย่าลืมไปยืนยันตัวตนนะคะ รวมไปถึงใน 14 วันนี้ก็ต้องใช้เงินในเป๋าตังเพื่อที่จะไม่ถูกตัดสิทธิ์นะคะ ซึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ค่ะก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ ด้านของผู้จัดการรายวัน 360 องศาค่ะ พาดหัวว่า เชิญเตรียมเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งรอบปิด Cov nyuam Hmoob no lawv tuaj kawm ntawv, lawv tuaj tsis tau txhij os. Ib me pliag pas mas li 8 moos 30. Nyob zoo sawv daws na, ntawm no uas kuv tab tom thaij cov me nyuam Hmoob tuaj kawm ntawv na. Uas no lawv tab tom txog 8 moos lawm ces sawv daws los mus luam tua, mus luam tua lawv mus qhab thaum na, lawv mus qhab thaum los loob pheej, los loob pheej tshaj na. Cov me nyuam Hmoob ntawm lub zos Vaj Neb Yees no ces yog cov Hmoob uas nyob hauv Vaj Loog Tsua na, lawv ib txhia tsis muaj npe pais Mes Kas, lawv yog ib txhia lawv muaj npe lawv tsis pais na, ces lawv tuaj nyob rau lub zos Vaj Neb Yees rau ntawm no, ces lawv muab lub roob no tshom ua tsev kawm ntawv lawm. Ces lawv cov me nyuam thiab lawv cov me nyuam Hmoob no yog Hmoob Vaj Loog Tsua ntawd tag nrho lawv tej me tub me nyuam tuaj kawm ntawv rau saum no ces tsuas yog Hmoob qhov tsua xwb na, tsuas yog Hmoob tsuas nyob hauv lub Vaj Loog Tsua tuaj xwb. Ces lawv tuaj luam tua tag nrho rau ntawm uas tus chij nej pom li no na. Ces no me nyuam Hmoob ces tag no xwb os, me nyuam Hmoob tsuas yog muaj uas 200 tawm leej xwb na, 200 tawm leej xwb ces nim no muaj kab mob muaj mob COVID ces lawv tsis tshua tuaj ua kawm ntawv thiab. บางคนถ่างแข้งถ่างขาเหมือนไปรับประทานอาหารทั้งวัน ถ่างขายืนคล่อมจุด จองให้เพื่อน นะ หนูไม่ต้องจองให้กันนะครับ เรามาถึงก่อนเราก็ยืนจุดต่อกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขามาทีหลังเขาก็ต่อท้ายเรานะครับ นะ มันจะได้ไม่วุ่นวายนะ ผมอย่าแทรกนะ แต่ถ้าเรามาถึงก่อนคนต่ำสุดอยู่หน้านะครับ ต่ำสุดก็คือมาอยู่หน้านะ คนมาทีหลังแล้วก็ต่อท้ายไปเรื่อยๆ นะครับ บางทีนักเรียนบางคนหรือเพื่อนบางคนอาจจะมาทีหลัง เนื่องจากอาจจะติดภารกิจอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ อากาศก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ นักเรียนหลายคนทราบนะครับ เมื่อวานครูประจำวันก็แจ้งให้ทราบไปแล้วเรื่องการเข้าค่ายลูกเสือนะครับ เรางดนะ งดไปก่อนนะครับ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้น ก่อนปิดภาคเรียนที่สองอาจจะมีการเข้าค่าย ต้องฟังนะ ครูผู้รับผิดชอบและ ผอ.อีกครั้งนะครับ นะ เอาใส่แมสสิ รอไว้ทำไมเฉย ใส่ไป แต่ดายุไปไหนแมสเธอ มีไหม หลายคนนะครับไม่มีเนี่ย จิรายุ อยู่ที่บ้าน ก็มาที่อยู่ที่บ้านไม่มีนะ เธอชำนาญไหม Tau txoj kev tuaj no tuaj na, tuaj no tuaj ces txoj kev yog txoj uas tas uas thaum uas kuv tso thawb uas no daim movie ua ntej ces yog txoj kev yog txoj dawb paug no na. Ces pom lawv tej teb, tej roob tej hav no puag pem tej no na, mus rau puag tim tej roob no li lawm ntag os. Lub tsev kawm ntawv no nyob rau saum roob na. Lub tsev kawm ntawv nyob rau saum roob. Uas hauv no txoj kev tsheb ces lub roob yog lub no. Lub roob no lawv muab tshom ua tsev kawm ntawv lawm na. Nyob rau ntawm Vas Neb Yees ntag os. Nyob rau Vas Neb Yees. Lub roob no nyob rau Vas Neb Yees, lawv tuaj muab tshom ua tsev kawm ntawv rau cov me nyuam Hmoob. Lawv tuaj kawm kom lawv paub ntaub paub ntawv thiab kom lawv txawj ntaub txawj ntawv ib yam li uas Thaib thiab na, ib yam li Thaib thiab ib yam tej mab sua. Lawv tuaj uas qhia me nyuam Hmoob thiab lawv tuaj lub tsev kawm ntawv no kom me nyuam Hmoob los kom txawj ntaub txawj ntawv, kom ho paub lus Thaib thiab. Mus hauj lwm los yog mus nyob dav nroog tej los luag ho xais thiab luag ho yuav na. Ces lawv kuj qhia, lawv kuj tuaj qhia me nyuam Hmoob kawm ntaub kawm ntawv nyob rau saum lub roob Vas Neb Yees no. Lub tsev kawm ntawv no kuj loj thiab mas. Lub tsev kawm ntawv no nws kuj loj thiab os. Raws li txawm kuv thaij nej pom no tag nrho ne, tag nrho ntawm no. Cov rooj uas pom no yog cov rooj uas nyob rau hauv lub hoob khuas, hoob khuas lub los a has, los a has uas lawv ua zaub ua mov noj ces yog lub no na. Lub no yog cov me nyuam kawm ntawv, cov me nyuam kawm ntawv uas thaum lawv los noj su ces lawv los zaum cov rooj no. Lawv zaum cov rooj no ces lawv mam li noj su na. Nyob sab nraum no thaij ces pom tsis tshua tseeb tsis tshua zoo heev. Nyob pem no na, nyob no mas thaij nyob ntawm lub tsev kawm ntawv no mas, lub tsev kawm lub roob no nyob siab siab mas thaij mas pom tim lawv tej teb, pom lawv tej teb puag tim ub tag nrho lawm.